in Coates disease is attack these vessels and ablate the peripheral retina here. All right? You can't really do this as effectively. You can still do it, okay? But you can't do it as well without the ultra-wide field fluorescein. And that's what I've learned, okay? But, you know, I have the advantage because I have this machine, right? So in the cases that I've had that are primary treatment, here's a 12-year-old, okay? This is an obvious case of Coates, okay? So you can see the peripheral telangiectasias. Now, what's interesting is that they have a large inferior retinal detachment. I've had a number of patients, little boys, who've come to my office. For some reason, the outside ophthalmologist, you know, the retina surgeon, operated to fix the detachment. Bad idea. Okay, and they come in and, you know, they have a retinotomy, they have oil in the eye, and their detachment might be fixed, but they still have very active disease. Okay, meaning, you know, active disease, meaning that the telangiectasias have not been ablated. So in this case, you know, we took a good look. Here's a larger mag, large detachment, exudation. But when we get our fluorescein, we can see how vividly these telangiectasias stand out, right? So we know where's our pathology. Mostly here. Okay, so with the fluorescein angiogram function on this unit, beautiful. Okay, I know right now what I do is I'll go into my OR. If you have the ability to do this, so I bring my computer, right? I put the images up on a screen. If you have one of those Thunderbolt drives, you know, those displays, those are nice. They're like $1,000. But you put it up on your screen, and then you can actually image. Look at the image while you're doing the laser, right? I find this very, very useful. Here's the OCT. Okay, what's the treatment? Does anybody know? So who says 1? You want to observe it? That's probably not a good idea. Okay, who says inject? Anyone? No? Who says cryo? Cryo, freezing? Who says 4, laser with this? Who says 5, laser with 810? Anybody? Okay. Surgery? Not a good idea. Okay. So just, this is not really on imaging, but, you know, just a note, Coates disease, I usually laser with 532 nanometer laser. So it's green, right? Because what's your target? It's red, right? So the red gets soaked up by green better. Okay, here's post laser. Okay, great. This isn't going to go away, the detachment. But what do I always do? So I always follow up with the fluorescein. So this looks like, okay, well, maybe I got it, maybe I didn't. Here, I missed it. All right? So with the fluorescein, I know that I need to laser more. Okay, and here it is. So what did I do? I took them back for laser. Okay. Relasered that area. And now it looks good. So Vision Stay 2020. This detachment took about a year to go away. Okay. So I didn't try to do surgery on it, didn't try to drain it, didn't try to fix it. I tried to deal with the problem. The problem were the leaky vessels. So if you deal with the problem, right, you repeat your fluorescein, okay, you get a good image. And what's beautiful about this is that I don't have to take this child to the OR to do an EUA for a fluorescein on a RetCam, right? I can do this in the office, right? It's a very quick acquisition. And the fluid is gone, okay, and the patient's doing well. Here's another example. This is just a little bit of a different case of the same problem, but here we have a lot of macular involvement. Okay, so here's Coates disease. Okay, where's the problem? Do our fluorescein, right? You see that the problem here is in the peripheral retina. Here are telangiectasias, here's the leakage, which is causing that exudation centrally. Okay, what do you want to do? Who wants to laser it? Anyone? Who wants to inject Avastin? Anyone? Okay, well, we lasered it. Okay, we still have a lot of exudation. Some people may have injected anti-VEGF treatment to deal with that. I just lasered the peripheral retina to get rid of the telangiectasias.
Okay, 15 months post-laser. The visual acuity at baseline was 2400. The vision came back to about 2060, about 15 months post-laser treatment. You can see here there's no more leakage. That's much better. And you can see here the value in this young child of getting this peripheral fluorescein angiogram. These views are great. And you can see here post, all that exudation's gone. Okay? Now, Coats disease is obvious because a lot of the problem is peripheral, right? And the Optos and the ultra-wide field imaging is great for peripheral disease, right? Because you want to get out to that 200-degree field. Okay? What else is a peripheral pathology? So here's a patient with sickle cell. Probably don't see that much sickle cell here, but we see it a lot in New York City. So most of my children who have sickle cell disease, doesn't really look like there's a lot going on here. Here's a little black sunburst. The left eye looks pretty good. Okay, it's hard to really pick up anything wrong in terms of the peripheral retina. But you get your fluorescein angiogram, and it's very clear that you have peripheral ischemia. Okay, can't miss that. But on the color, it's not so obvious. So the value of your fluorescein angiogram in these conditions is very, very important. And the beauty of it is that with this machine, we can get this peripheral view very, very easily. Here in the left eye, where I didn't really see a whole lot, you can see here the dropout. Okay, so we're documenting this. You know, for us, we're documenting this for the parents. So the parents understand why they need to bring their child back for exam, right? Because if you just tell them, that's one thing. But if you show them what's happening, they may understand you a little bit more and actually have some incentive to actually bring them back. Here's another patient, a 12-year-old boy with neovascular glaucoma. Now, in terms of surgical planning and surgical assessment, I think this is very critical to get my imaging, preoperative and postoperatively. Here's this child, vitreous hemorrhage. Now, the nice thing, and this is what Dr. Wall mentioned, it's not really a camera, right? It's a scanning laser. So it can oftentimes get through media opacity in a way that a regular fundus camera cannot. Okay, so here's the hemorrhage. You can see the peripheral retina here. Okay, now at the time, I didn't have the fluorescein function, so I had to take this patient to the OR to get the fluorescein. Okay, and you can see here this is a classic case of fever, right? Clinically diagnosed. Peripheral dropout. So the right eye, which is the eye that is the better eye, that's not doesn't have the neovascular glaucoma, doesn't have the vitreous hemorrhage, has pathology. In the left eye, we obviously had to operate, so we injected Avastin, and you can see here the avascular. It's no longer vascularly active, but you can see here the sheets of vitreous. It's like rubber. And here's the peripheral retina. What you're trying to do is dissect all this vitreous and the traction from the retina. Here's the Schleering. Okay, a lot of subretinal fluid coming out here. And I was happy that that was not retina that I'm cutting. Okay. And you can see the posterior retina here underneath these sheets of vitreous, right? So here's the fever. Now, what's nice about this is that in terms of the postoperative care, how do I like to use this? You can see here, you know, my postoperative patient, I get the fundus image and good documentation that the retina is looking pretty good, okay? And in the right eye, now that I have the fluorescein function in the office, I don't have to take him back for an EUA or fluorescein. I get the follow-up fluorescein in the office, and I can see here that I have good laser, okay? And there's no more leakage. Everything looks much better, okay? So we're in good shape. Okay. Just another example of the ultra-wide field image in a patient with vitreous hemorrhage. Here's the pre-op, here's the post-op and the pre-op. Okay. I find that sometimes that in post-operative patients, getting the Optos is actually very easy for them, as opposed to me doing my indirect ophthalmoscopic examination. Okay. Here, I always complement my imaging also with OCT. You can see here the little pocket, a little burst of hemorrhage underneath.
Great example of preoperative and postoperative in a scleral buckle case. Here's a large tear, detachment. You can see here that this area is the only area that's attached in this young child. Here's the OCT. The macula is completely off with cysts. Here's 3 days postoperatively. I've got a buckle here. Here's the tear. Here's my OCT. Okay? So what's the utility, okay, of ultra-wide field imaging? Okay, it identifies vascular leakage, identifies ischemia, okay, identifies vascular changes. So the fluorescein is very, very important. I think it's a great machine. It helps out a lot. You know, this concept of FA-guided laser, you know, whether or not using the RECAM or the Optos, pre and post surgical response, and I think absolutely it facilitates our outpatient examination in children and in adults. Why is this going to become more important for us? Because in children now, I think there's more and more popularity of injecting anti-VEGF treatment. We already know that there are vascular changes that occur in children who are injected with Avastin for ROP. So we're going to have thousands of children walking around post-injection, and we're going to need to get fluoresceins, okay, because we have to document these changes appropriately. Okay, and we don't know how long that's going to be. Maybe 3 years, 4 years, 5 years, okay? But monitoring these changes with the fluorescein is very important. So the bottom line is, you know, why are we talking about this? Because we have the technology now, and I think it's important to understand how to use it. You know, for those of us who have these units, very, very useful. I think it's almost indispensable. But again, like Dr. Wah said, nothing really replaces our clinical exam. Nothing replaces indirect ophthalmoscopy, but all of these units and all of these techniques, they're synergistic. They work together, right? They add information and provide better patient care. And for me, the most important thing is I think it prevents surgery, right? If I can prevent surgery in a child, that's a victory. Thank you. Thank you very much, Dr. Sean. I think that we left for the question after our presentation สำหรับสปิกเกอร์คนที่3นะครับสลับไปสลับมานะครับดาวรุ่งพุ่งแรงของยุคนี้นะครับจริงๆครับผมใช้คำว่าดาวรุ่งพุ่งแรงนะครับอาจารย์ดวงเนตรโรจนาพรนะครับอาจารย์จบการศึกษาจากศิริราชพยาบาลนะครับแล้วก็ต่อ Residency Training ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับหลังจากนั้นก็ไปเป็น International Renal Fellows Renal Unit ที่ New York INE Infirmary New York นะครับเป็น Clinical Observational Fellows Charles Retina Institute Memphis นะครับ Tennessee หลังจากนั้นก็เป็น Research Fellow ใน Ocular Oncology Will Science Institute Philadelphia นะครับปัจจุบันอาจารย์ทำงานที่ภาควิชาจักษุวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดีครับอาจารย์ทำด้าน Tumor นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดูภาพเนี่ย Tumor เนี่ยเป็นสิ่งที่เราทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่ดูได้ยากอธิบายคนไข้ให้ฟังได้ยากเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของโรของ Ultra Wide Field Imaging for Intraocular Tumors and Peripheral Retinal Disease ครับเชิญอาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์วิชัยนะคะแล้วก็ขอบพระคุณบริษัทด้วยนะคะที่ให้เอาเครื่องไปลองที่รามาแล้วก็พอดีที่รัตนินเนี่ยมีตัว Optos ที่ถ่าย FA ได้อยู่แล้วรูปของคนไข้ทั้งหมดเนี่ยนะคะก็เป็นคนไข้จริงของเราที่เราถ่ายเองเจอเองนะคะแล้วก็เป็นรูปที่รวบรวมจากทั้งที่รามาแล้วก็ที่รัตนินนะคะไม่มี financial closure disclose อะไรนะคะอันนี้เริ่มจากเคสแรกนะคะเป็นผู้หญิงอายุ50ปีนะคะมี pigment lesion ที่ peripheral retina นะคะอันนี้จะเห็นว่า lesion เนี่ยค่อนข้างจะ flat นะคะแล้วก็มี lacuna อยู่ที่ข้างในตรงนี้นะคะอันนี้เป็น typical ของ congenital hypertrophy of RPE หรือว่า Sherpy นะคะถ้าเราทำตัวนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็น malignant transformation ได้กลายไปเป็น RPE adenocarcinoma นะคะแล้วก็โอกาสน้อยมากๆแต่ว่าเราก็ต้องมี documentation เอาไว้ว่า tumor เนี่ยเดิมแล้วขนาดเท่าไหร่ถ้าเราจะ confirm diagnosis แล้วก็ทำด้วยautofluorescence นะคะก็จะเห็นว่ามัน completely dark นะคะเป็นแบบ black ไปหมดเลย
นะคะเทียบกันกับคนไข้ที่เป็น choroidal melanoma คนนี้เป็น choroidal melanoma ที่ค่อนข้างจะ flat นะคะจะเห็นว่า lesion นูนไม่มากอาจจะแยกกันได้ยากจาก Sherpy แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆเนี่ยจะเห็นว่ามี orange pigment เป็นสีส้มๆอยู่ที่ผิวของก้อนนะคะแล้วก็มี subretinal fluid ถ้าเห็นนะคะจะคือตัวคลอรอยด์เนี่ยจะไม่ได้ชัดเท่ากับบริเวณอื่น subretinal fluid จะอยู่บริเวณนี้นะคะถ้าสงสัยมากกว่านั้นเราก็ไปทำ autofluorescence นะคะจะเห็นว่าตัว orange pigment เนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมาเป็น hyper autofluorescence แล้วก็มีตัว subretinal fluid ก็เรืองแสงขึ้นมาด้วยนะคะอันนี้เป็นคนไข้อีกคนหนึ่งมาตรวจตาธรรมดาด้วย VA 20-20 นะคะแต่เราตรวจเจอว่าคนไข้มี malignant melanoma อยู่ที่ด้านล่างแล้วก็ขนาดใหญ่มากนะคะคนนี้ thickness ประมาณ12มิลลิเมตรถ้าเราบอกเขาว่าเราจะ enucleate ตาเขาเพราะว่าเขามี tumor อยู่ข้างในตาเขาอาจจะไม่เชื่อแต่ถ้าเรามี imaging ให้เขาเห็นนะคะว่า tumor มันก้อนใหญ่ขนาดนี้อันนี้เป็น hemorrhage บนก้อนนะคะเขาก็โอเคคนนี้ก็เนื่องจากขนาดก้อนใหญ่นะคะเราก็ได้ทำ enucleate ไปนะคะอันนี้ก็เป็น autofluorescence ก็จะเห็นว่ามีorange pigment เหมือนกันก็จะเห็นว่ามี orange pigment เหมือนกันนะคะที่ตรงผิวก้อนถัดไปนะคะเป็นผู้ชายอายุ65ปีมาตรวจตาด้วยเรื่อง DM ธรรมดามาเช็ค work up diabetic แล้วก็เห็นว่ามีจุดdot blood hemorrhage นะคะไมโครโนริซึมอยู่ทั่วไปฟลูออเรสซีนก็เห็นว่ามีไมโครโนริซึมที่มันลีกนะคะก็เป็น diabetic retinopathy แต่อีกตาอีกข้างหนึ่งนอกจากจะมี diabetic retinopathy แล้วเห็นไหมคะทางด้านบนมี mass อยู่ด้วยนะคะนี่เป็น choroidal mass คนไข้เป็น choroidal melanoma เหมือนกันนะคะเราโฟกัสไปที่ตัวก้อนจะเห็นว่าตัวก้อนเนี่ยนูนขึ้นมาแล้วก็มี subretinal fluid อยู่ที่ข้างๆก้อนนะคะตัว fluorescein ก็คอนเฟิร์มว่ามี hyperfluorescence นะคะเป็น pinpoint leakage อยู่ที่ก้อนแล้วก็ ultrasound ก็เป็น mass เป็น choroidal excavation acoustic hollowness คนไข้คนนี้ก็เป็นเมลานมานะคะเรากำลังจะวางพลาร์คที่คนไข้คนนี้ในอาทิตย์หน้าที่จะถึงเนี่ยนะคะอันนี้เป็นคนไข้อีกคนนึงนะคะมาตรวจตาเพราะว่ามี floater เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นรูป montage photo จะเห็นว่ามันเห็นรายละเอียดชัดแต่ว่ามันไม่ค่อยกว้างมากเท่าไหร่นะคะตัวนี้เป็นตัว choroidal mass จะมี orange pigment อยู่ที่ทางด้านล่างข้างๆตรงนี้นะคะของตัวก้อนแล้วก็ทางด้านtemporal ของก้อนเนี่ยจะมีขาวๆตรงนี้คือ RPE RPE fibrous metaplasia ซึ่งเราเจอได้ใน nevus นะคะเป็นลักษณะที่บอกว่าตัวก้อนเนี่ยมีอยู่นานแล้วแต่ว่าตัว orange pigment ที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้เป็นตัวที่แปลว่าก้อนมันโตขึ้นมาแสดงว่าคนนี้มี nevus อยู่แล้วแต่ว่าตัว nevus เนี่ยเทิร์นเป็น malignant melanoma โดยที่มีตำแหน่งตรงนี้ค่ะก็คือมันโตเร็วขึ้นมาเราทำ autofluorescence นะคะคอนเฟิร์มก็จะเห็นว่ามี orange pigment ที่ hyper autofluorescence ขึ้นมาตรงทางด้านnasal ของตัวก้อนนะคะคนไข้คนนี้ ultrasound ก็เหมือนกันนะคะคอนเฟิร์มว่าเป็นเมลานมาเราวางพลาร์คไปนะคะอันนี้เป็น9เดือนหลังจากที่เราวางพลาร์คจะเห็นว่าตัว tumor เนี่ย regress นะคะแต่ว่ามีvessel ตรงนี้ก็จะหายไปด้วยคนไข้กลายเป็น develop มี radiation retinopathy นะคะเราคอนเฟิร์มด้วย autofluorescence ว่าโอเค tumor ตายแล้วนะคะตรงนี้ fluorescein ก็จะเห็นว่ามี area ของ avascular retina นะคะเป็น area ที่มี radiation retinopathy นะคะแล้วก็ยิงเลเซอร์ไปนะคะแล้วก็ทรีตด้วยอวาสตินก็ยิงเลเซอร์บริเวณอวาสคูลาร์เรตินาอันนี้คือที่ปีกว่าๆหลังจากที่เราวางพลาร์คไปนะคะคนไข้ก็ VA 20-20 ยังเซฟตาไว้ได้นะคะใครอีกคนนึงนะคะเป็นผู้หญิงอายุ64ปีมี malignant melanoma เหมือนกันคอนเฟิร์มด้วย autofluorescence เห็นไหมคะตัว orange pigment จะ hyper autofluorescence มี subretinal fluid อยู่บริเวณข้างล่างอันนี้วางพลาร์คไปนะคะอันนี้จะเห็นว่าพลาร์คที่เราใช้เนี่ยมันจะขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าทูเมอร์นะคะแล้วก็ area ที่เป็น RPE atrophy ตรงนี้ค่ะก็คือเป็นจาก radiation นะคะแต่ว่าตัวทูเมอร์เนี่ย regress ดีคนไข้ VA ก็20-70นะคะนี่เป็น10เดือนหลังจากที่วางพลาร์คตัว autofluorescence